mamma. Bravo, fate presto a tirare avanti. Qua mi stanno facendo una polpetta. E statevi ferma voi, che vi mollo uno schiaffone e vi faccio finire di fare la mano morta. Bella che sia, ma chi ti è stato qua? Voi! E da quando sono saliti che mi state dando fastidio? Io? Beh, ma mi scordo che si ferma e non ci sono. Calma, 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 non perdiamo la calma, per piacere. Signori, lasciate stare, mi amo, lasciate fare, tanto se la mano è morta non vi può fare nessun danno. Non fate lo spiritoso voi, fate il vostro dovere. E perché che sto facendo? Biglietti? Chi deve fare il biglietto? C'è qualcuno che non lo tiene? Fattorino, io? Non lo tengo io. E me ne sono accorto, ma voi uno non basta, ce ne vogliono due. Sì, e perché? Avete la valigia, se viene il controllore mette la multa a me e a voi. Ah, no, no, questo no, è meglio che la metta a me. Permesso, permesso. Piano, piano, piano. Non ti me ne mio signore, e non ti piglio il passaggio. Lei, da lei, non mi pigliavo passaggio questo. È arrivato Sofia Loren. Ah, già, già, facete lo scrupolo. Da pasti filo a posto non facete sta qui a nessuno. Chiama bella mia, anzi, facete venire la provvidenza a voi. Ah, beh, ma come ti permetti? E che giurite? E chi ti conosce? Ah, sì, non ah, sì. Ha già trovato un po' a notte Ehi, ecco faccio pisare la mano in da sacca, che che roba, e come state appazzate? E tu stai a posto tu, ah, vieni a fare i biglietti. E perché che sto facendo? A cominciare a voi, me. Ho tenuto, ve l'ha già fatto. Avrei manco ti rispondevo. Oh, biglietti, sto parlando di Ho biglietti. capito. Uno. Uno. E chi li vogliono che stanno annanzi sono roba vostra. Sì, signore, perché? E allora dovete fare quattro biglietti, signore. Ah, ma perché pagano? E come non pagano? E non arrivano a mezzo metro. Che cosa? Io quando sono passato mi parevano un reggimento di bersaglieri. Mi dispiace, ma dovete fare quattro biglietti. Ok, non faccio proprio niente. Tu la prima fermata mi fai scendere. Ah sì? E allora scendete mamma, overi, con lei, con lei apri la porta, fai scendere a chesta. Ah, scendo mamma. Andiamo, Mi hai fatto che sto rispetto, io sono arrivato. Ah sì? E beh, adesso coraggio io consegno a mano con loro. Scendi, eh. Aglio, scendi da mamma. Scendi, scendi prima tu stufari. Stai accanto a scalini, paglialo. Parirlo, paglialo, e che schifezze no, mi ha, mi ha. Non spingete, non spingete, che brutta maniera. Paglialo, salutalo con la riverenza al fattorino. Fattorino! Ah, scostumatore, guardate che scostumato. Che mestiere disgraziato. Signori biglietti, fare i biglietti.